риза болғансың ба? Білмейсің бе қарағым? Орындаған Ақтау қаласындағы Фариза Оңғарсынова атындағы номер 29-шы жалпы білім беру орта мектебінің 5-ші В сыныбының оқушысы Лепесова Ару. Білмейсің бе қарағым менің мінез құлқымды, осы күймен қаламын бола берсін бір түрлі. Екі өлшеммен шектелем, айыптасы көп пенде, жақсы көрем, жек көрем, орташалар жоқ менде. Талабым сол баршаға, кетем онсыз қол сілтеп, кісі өлтіріп алса да, шынын айтып келсін тек. Басымды ойлап жүдемен, өзгешелеу тұлғамдық, досым үшін жіберем, ғұмырымды құрбанғып. Қиын қыстау шақтағы, жеңбей өмір қыстағын, ниетімді сатқаны, мәңгілікке дұшпаным. Менем дейтін дәркем, қыңыр дебе сен мейлің, жалғандықтың бәрімен келісімге келмеймін.